Muthenya wa Tuesday. Country Tuesday JKA Messenger. Makaida kamera JKA yuko Wima. Na Wima Fest moto sana. Wima Fest 3 with Torera edition. Ale MKU Pavilion Thika. Saturday 23rd August. Are you ready? Oh yes. Mambo iko namna hiyo. Hii ni kubwa. Yes. Karibu sana. Ambia mwenzako hii ni kubwa. Kubwa. Oh yes. Ndetuo kajeta go board chair Gathaiya Dennis. Gitawa se NGONITHUITA. Na twambe tugucunge muhera mitambo ne abira kurehe kienji muti. Wari mwari. Na kiugungwa. Na kienji muti. Yes. Ni kwambite gufucia. Yes. Yaugona ya maguta ni humukaga. Nacio ciirigithagia turi. Ikimenyaga no ire turu. Thank you technical team, we are back. Asante. Yes. Ambire angatheria njogu akimathoma. Ya mweka but it's back. Oh yes. Oyo Stacy. Oyo watindia nake guku ira. Muthoni wa Wanjo muthoni aribota. Muthoni aribota ni kuhorerire. Yes. Na sisi ndio sisi hawa. Ira reke tuge atiriri. We. Meino kore. We. Ya. Reke tuge ni jike irio thoi. Jana na gugu akuzuri. Niona haria thende gwa ndiragerire mwaki iguru. Tondu haria hatari mwaki harari mahiga. Na mwaki ni guoyo. Na thoi ni cio ni cianjia kumbuka riera-ini. Ndirageire mwaki iguru. Uratuikanirie mwaki iguru. Ndirathie kurorera kirigiti kana ni wa munda ngari. Gecoka gikinya ruiru ri ya quickman arare nyanake cirari hau umwe arakiara tarugama haria hena njira tondu muno gothe urari mahiga ndirakimukuirithia ngari kidogo kumumemia tondu ngikirugama hau kumumemia araruga mutaro ngihituka hau thoire ndaigua pa I was no one on the road literally. But you are okay. I am okay. By the grace of God I am okay. Yes. Nina nda kinya ruiro mathaa around yo mathaa macio ri. Yes. He kuna kuo tore magarithathi. My goodness, yesterday was chaotic. Reke tuge ira gutirari kuhoreru. Hapana. Actually bururi urahana gata in a state of emergency. We were looking like we were at war. Rithathi kuamba. Ira gutirari kuhoreru. It was crazy. But we are glad we are back to normalcy. Ngai akirio mwega. Tuko sawa. Ni turokire. Yes. No kwiyumia. Atiri undugi. Muini wa rwimbo raina akagwa tuturagio niki. Ni kwiyumia. Amwe na tha ciao. Cia Ngai. Gaturume gothi. Gutie kindu tungenda muno ta bururi ukoro wi stable. Na thayo. To ria gwi thayo na stability andu ni mathuku maga. Na turi andu etheri. Na ngumo yakwa garama yakwa gathayo ri. Yes. Igoro muno. It is very expensive. It's very expensive kwa gathayo. Oh yes. Thayo jigura gatonya githoma magatheti hwaini. Yes. Ama not hwaini urushini. In the morning yes. Akiuga ati Nairobi theri muthenya wa ira. Kurerigirirwo ta the lost business could amount to over 10 billion. No, it's very possible the economy suffered yesterday. And you know that is the formal economy. The formal economy. Iria ngihota gutirakeka. Yes. The informal economy na niyo nene. Niyo nene. Uguo ni kuga it is more than that. Mundu tanaroka mwako, mundu tanaroka kurura mundu nguo, mundu tanaruta nduthi yake shendi. It is a big economy. Big economy. Na to Nairobi ru ni kundu kuingi tondu maira kundu kuingi ira matina ruteka. That is correct. Is unfortunate. Yes. Na ruta bururi ni tukwenda tuikare the ru turi othe akuru na nini. Yes. Tuyuri what kind of a country we want. Exactly. Na muno our region tondu those most of those incidences cirare ko ria sokoragirwo. Yes. Agurare guku icaja mairare Nairobi na njire gitaru kia Mount Kenya. Absolutely. All the way to Meru. Yes. Anyway, let's hope for the best. Nonga iwoma. Ndio. Kafurora re.
Kioro nginya ko ni muthuri. Muthuri. Ni arare ihoero kwao gwi thoko. Ni mundu nyitagira maundu ma kanitha muno. Yes. Na ndakiaga guo. Ni arakigurite nyamu icieta uriri. After a lot of coercing and soothing na guthaithwo ni atekirie kura nyamu ici thakithagio ni gens cietagwo rafo. Oh, cio thici cia rafo. Yes. Ndui rafo icio ri uraga. Yes. Ugacoka ukaniriruo ha. Gukaniriruo riu haria. Kero rafo ciothe igwikirwo kiondo. Yes. Please swane tukwenda mundu mwa tuteithie na kiondo. Na nigetha horo ucio giekire debate ri. Uria caguraga ni mundu thai na mehia takana. Gwatagwo kana. Akero hinga maitho. Yake gatiri ucuke. Akero gaikie guoko. Karute mwe. Na gatio ya nduguku. Agatire gaka ciaca. Yes. Oyo ndangeicira. Mundu aneka ciaca no ahenanie. Yes. Ukamba akaruta ta inyanya gakero ni ugucokia woe kamwe kogi. Hinga maitho ringi. Silvester hinga maitho rora na kuria kwi aniko. Ikia guoko. Aruta kamwe. Higiti ya mbere ni namba 97 ni rafo ya bururu. Ucio niwe mehotanira tha. Kari wa jindo. Na ndore mari ya icungi ni maigua meveri. Short change. Short change. Uthito gicungi kana kamata. Yes. Na rafu andu no maigagira multibet. Yes. Agotha bururu. Yes. Ya white na ya piniki. Acio na ria mo irafu Rugongo ri. Matiguragira kana kamwe. You diversify your risk. It's a risk diversification. You don't ever know better. Probability. Yes. Do you na ru kahe kwa jaga kwanyu atika mwezi yothe. Ni twiri haha, twiri haria. Kamwe hau. Ukanyagia. Yes. Ugakenyita riu twaku giothi gia kinya kwaniriru. Yes. Ukanyita tuothe. Na kwandu mehona arakarite muno aumana 20. Akarigo how unlucky can I be? Leo ka fulora ri. Niko karaniriirwo radio eno ya Bluetooth. Oh, kurai na price ya radio. Yes. No ni radio yake ri. Ni amecoketie ihoero. Niki. Na complain. Akiuria kana kwena after sale service. Niki. Ketara aruta. You see mwena wa radio ri. Bato ni eno ecenjagia frequency ri. Ni araria na icide na thina. Yes. Ni arahoire handu ihoero. Akiarie. Arakirwo wa ka fulora. Radio na urathikiriria. Ona niyo yande kundu kuriku. Guku. Thank you very much. Luro Dean. Aishi wa guku. Yambe juya ni ndakeria muno ni aria matukiire thoko. No ni nyenda kwaria ma. Radio ya ndirarire. Mwena wa kameme gaka ka mitambo. Iranyita kiuria. Na aria ndira yundira mondo le senjiari. Nitahetitwo. Ona huroku. Sio kugalania na radio no twina nyina waringa. Radio hafra haifala frapa. Ndio cia nengo kihoya tondu rugamiriwa the wa kanitha wi haha. Radio no cokio kuria yarutirwo. Hayo radio ndirathikiriria njanjo. Uria icio tutika ni guturuma. Toni ndigithikagiriria mikwa muno. Ni muredio. Mari araisi katuire mundu ningi kanyage twaniki. Ni ugotiga kunenga faici. Tondu no mwakangiaria kioto yakwa giki aja.
Kĩroto gĩakwa kĩoneke. Rĩendio yo ndĩragũrĩte rabu 24. O ta thuri ya 24 Nana. Ndĩrakiuga ngeri ũguo. Na no ĩmwĩra ĩrekire atĩa? Ĩranyitirie. Ĩrengire. Ũtingĩtuĩka mũndũ akũneo kamutambo ihoero-inĩ agathikĩria kĩwori agakĩbũrana. Ndĩrĩ ĩraria Gĩkũyũ kuma rĩrĩa irũkire nayo. Ndĩracenjia ndĩraigua hafruka fra. Ona Wanjoji nĩ arokĩte gwakwa kũnjũria kakũrathi atĩa tondũ nĩ arakĩmĩigue kũndũ kũrĩkũ. Gwake. Arakiuga rĩu rendio rĩ. Ũrĩa wamĩrehire rĩ. Ona nĩ andũ Nairobi matũmanĩte indo icio. Matũmanĩte indo icio. Na andũ acio matiranyitĩka. Nĩngĩmenyerwo ũrĩa gũcenjio. Kana ngĩcokerio mbia ciakwa cia rabo. Nayo rendio thikũ. Arero rũgano rũu rĩ. Nĩrũkũrĩha tondũ no rũthire nginya Dauses. Mbeca cia kanitha nĩ cirĩ mĩtaratara. Apiro ya mũthemba ũcio ndĩrĩ yaiguĩka. Karauga ciagĩa mĩtaratara igĩcoka ikiamũkĩrwo itirĩ. Tũihũragia hatũkĩneana. Tondũ mauga gũkũihũria gakũnaku. Kunota kũrĩa thirikari igoti. Ũndũ ndigũkira naguo na nĩ njũĩ mũthikabu nĩ aroka kũigĩrĩra andũ moko no ngaũrurumũra. Area Subiru, a team of experts. Makirore radio thina niki. At least igwe jajo. Ati otuka huiso blower. Mwanreri wa horo mũru. Na mũcumari ũrĩa ũraria radio. Ndaracenjia thauti. Arathiĩ na rũgari okay? Rũmwe. Mahũra nyĩmbo ciao itiranyitĩka onakĩ. Rĩu nĩngũkĩenda menye ũrĩa ngũbangwo. Tondũ ndokira na kwĩendera. Na ngĩũtha na kwenda. Jara 52. He's not having it. No nginya mamenye ũrĩa makũmũbanga. Aiguage njanjo. Yes. The paradox of life. Yes. And the paradox means the contradictory thing about life. Ni ati kuria ora kĩndũ mbeca iria nini mũno ri nĩkuo kona heaviest demands. Yes. Taudo ngĩthiĩ supermarket kuga ongererwo mboga. Asa. Matikoga ta wabunjĩka wake. Wakuongerera. Gũtikoragwo. Yes. You buy peas by the gram. Yes. Miji. Na miji tĩrĩ supermarket. Yes. Kwa joro thiũgũre rĩrĩ. Mboga cio ciĩtagwo rĩrĩ cauliflower. Broccoli. Yes. Cio assorted. Rĩu ngirie mbia. Icio cigoro gũkĩra nyama. Ideally. Yes. No rĩu kwa mboga rĩ. Na ti supermarket ciothe istokaga. Hebele. Ciothe. Ici irĩkagia na mati rĩ. Tigo kwikiri. Na noguo mũndũ akĩthũ wake harĩa gwĩkinyĩra. Yes. No kũrĩa ũragũra kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩa mbia nyingĩ mũno rĩ. You come with a list of demands. Like for instance mĩkawa rĩ. Ndona mũkawa ũngĩthi kũndũ ta Villa Rosa Kempinski. Yes. Sukari ũrĩa ũkũreherwo in a sachet. Yes. No gĩkombe gĩkoragwo gĩthimĩirwo kĩ? Kina kipimo yake ya sukari. Sachet tou. Yes. Tatu. Na oma. Sachet ĩmwe ndĩkoragwo gaciko kamwe. Ĩto nĩ tũĩ. Ũngĩona
Ndĩreheria gaciko tondũ ndaneka ũguo rĩ. Mĩkawa ĩno mĩnene rĩ. Atiũraga. Na wathia kũu rĩ. They are not heavy consumers of sugar. Yes, they are actually watching their diet. Yes. Kĩndũ rĩu kĩrĩa ũrekagĩrĩrio mũno mĩkawa ĩno mĩnene no cumbĩ. No gũkũ tũthiaga rĩ. Gũkũ gwa Chai Choma rĩ. Na gwĩtanagio na mwene rĩ. Yes. Cukari ũkoragwo kabakũri. Ukawekera mileage. Ukanyua ngogoyo na idathi. It's the paradox of life. Yes. Ndũngĩthiĩ mĩkawa ĩno mĩnene atĩ ũthiĩ Sarova kana Paxman. Ũkore atĩ gacumbari kaigĩtwo metha igũrũ. Hakuna kitu kama hiyo. Hapana. Kũu wetiari wetagia salad on the side. It comes at a cost. And you will be very surprised at how high it inflates the bill. Kwa hiyo unatia kitu gĩtagwo guacamole. Rĩu nĩ ikondo. Yes. Nĩkĩrĩtwo mama kĩtũ nyanya. Gũthecererio tũmanduindu na gatũngũrũ. Na rĩkagĩa rũirigo rwa nyeni. Ciĩtagwo cauliflower. Ici ciĩtagwo atĩ ciĩkĩrwo sandwich-inĩ na baga-inĩ. Which one? Lettuce. Okay, people will say lettuce. Lettuce. Ũkaigua nĩ hongerereka magana mau. Matandatũ. Yes. Ma 50. Na watara tondũ wĩ mũrũgongo kamenya ikondo rĩmwe rĩ mwarĩa mũrĩ andũ anana. Kwaja waririkana ikondo rĩkĩmera rũgongo. Ũkaririkana kwanyu nĩrĩremia thuraku. No rĩa na eta wathia wagaithari. Ĩremetie nginya ngui. Waririkana kwanyu ngui ĩrakoma rungu rwa mũkondo kaigua mbau. Nĩkũgwĩrwo. Haso kwa nini ndagũra ikondo magana mau matandatũ na nĩgacere ndwĩ hĩndũ karengagwo koguo kana nginya tarĩ ikondo rĩa gũcorwo nĩbuete no gwa affordable housing rĩ ikondo ndũngĩenda rĩtinangio no okora rĩ akĩcere kĩa nuthu nĩ ũreherwo nuthu na mbegũ yarĩ na wĩ system mwena wa mbegũ kunu wĩrutagĩra na gĩciko yes nĩgetha ũhote kũmanage resources ciaku ũkahora okay, never mind woko kwa affordable na kukazubai ne tuigagirwo hau at your own disposal no mako mekirite a very effective speed governor eta okanugu gafiri na marengaga I don't know where they get those piripiris kwaja ile cietagwo the pork center piri nduru pio na nendu neta nyanya nigetha ndugeke atia ndugathathauranie uigua kaure kalura na Mukawa acio no tizaga kindu gitagwo maĩri mako in print no koragwo igĩirwo na njagi hau yes na kanyamu ga kunyua go yes kule Radisson Blue ri ndũngĩtia makindero ndũngĩria mukona manjia kanjo well kule sorry what manjia kanjo which brand is that here tap well, sorry it's called tap the brand is called tap si ndio ile ya kutoka kwa mferenji oh my goodness how could you we cannot take those kinds of risks here it's a health hazard hawa tunakunywa hiyo na hatujawahi kufa weleta ama unionyeshe mferenji ko weti ya mai wogerera mau magana merĩ igũrũ wa biro on the very lower side kwaje ungithie mikawa ĩno mai moka na chufa ya ngirathi hoyo ni oro munene ni oro munene the Radisson Blue na kana mai mau
akamwikira mundu ngirani ogu arekira mukamya mwikira mundu icorere igima ungikona mae moka na chupa wa ngirathi my friend jitalisa tafadhali utalipa talundi mfuko kama utakula hiyo lunch utalipa and you see ko unato portions ko zito nini muno yes tara ko one do the head yo giwa three no nyogero gathufu ko weto extra sauce. And extra sauce comes on the bill at an extra cost. Yes. Nesa niogesea kasupu kandogo. We have butternut sauce. We have potato minced meat sauce. Which would you prefer? Sole. What a spectacle. Kwani munauza? Okay, yes, we have an offer today. Butternut sauce. The starter will come at 500. Yeah. Supu ya marege. How do I soka wujuku wadwa na omela idero? Washana nayo. Never mind. Affordable housing uneana ngani ga plastic. Gaga kirwa thufu na akaguthwo firifiri iguru. Ukonori iguru wake. Wa mucere wako. Ukawatu aliparia. Agitoero giaku. Yes. Wakoro gwe kindu kingi ningi mikawa ino minene. Ihacaga andu. Especially mikawa minene ya fast food. Kana you know quick bite. Ni tomato. Si pusi ya hali ya hagori na niguo sisha mari. Tomato yokora rozuvaro walita. Na kama nyane abete gatuwe kurua. Never mind nayo ri. Ni johere mehi rajira ya ufatithio. No, in plenty. Well, it is somehow very sweet. I don't know what they put in there. Yes, very sweet. Yes. Na shipone uka we moigi. Yes. Yes. Is quantity. Yes. Todo mekawa no mineneri. Ga sachet kaoga kamatu. Ni kora we ketchup. Ketchup. Yes. We kora ni ya tomato sauce na ketchup. Yes. Ketchup ka ure. Ni oro aba na komuno ukanina kile yothe githe. Goga kama go the. Goga kama tigire pesa cia nagatiga naga. Gie kana menda modu hake na furashi tarangi. They are very mean with their sauces. Ketchup. Na ndio wangura shipo cia Magana matano. Siga na rohi. Choke uitero tomato. Uitero tomato. So shubere tu oka que rotura tu de oreta. Ndio kana ndio wa notice eateries is fast food is cia gorori. Matiko chili sauce. Asa. Matikorago werayo normal kana spice. Mayo kagira makeru? Makeruta. Makeruga. No ko gere. Rososi ruwa fili ona roti monitago. Fili netinda ya kiroro. Tarugo gethie haha moya avenue eta gwatia. Shipo ciarä irwo hä ndä ya ithurano kwa ingä two guothe Sanford hero cubari rwä ho rå mburendagwo rå gekirwo kanyamå-inä ka plastic kanene we no gaciko å inamagia he gaciko keo kariku å tahaga nako na nä kayamagia cipo nyamå te yo ngä tia Serena rä ni wongerera manana iguru ni wongerera thogora. Yes, that is an extra. Yes. No gutukoro tomato koraga ginya mundu we inyagira ginya kamba
No tuthia kwa boda buri. Yes. Ni ukora mundu nginya arikia kuria haria kuriagira ri. Kuriona traces cia tomato. Exactly, nginya ndwara. Wendo ya boda buri ni pigmentation. Oija. Tomato imeisha. Ukoerwo methengi. Yes. No, it's a paradox of life. Na wako kwa igoro ndo bati complain naga. They are very okay. Yes. Achibali na toothpick nacio itiri monitoring. No, they are not monitored. Kwanza toothpick ni monitor go kwa affordable. So iko modo wa Afronia overall. That was the dance school. Yes. Oh, kwa igoro ri. Okay, ketchup ndao ni wetekira yo ningi he undu ngirorwo nginya ni ele marari aku. Nie teketa. You kuona kai wa problem na. Itondu ko ideally ri. Ketchup ufatio mekire on the side. Kahutithia. Tiko fatithia cipo. Tio ni cipo waku. Tuekire cipo kanopi. Ufatio uinainio. On the side. And it is designed not to flow. Very deliberately. On the side where cipo kahutithia. Yes. Ithio twendaga cipo wambe. Acio ona ntwara karia nyora ciaria tondu beka. Ugathusha. Wali ukaiguana na tomato. Yes. Na ndio ro igetie kacubari ko utheine kaiguana. Yes. Ndio gacumekia andu matatu-ini. JKA iko wima. Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Leure. Ndio. Hey. Motokaya. Gari. Wadinga. Moko iko mote moigo. Moringa. Yes. Wadinga is at the bottom of the pyramid. No, Wadinga is actually Wadinga. It has multiple users. Including mechanics. You cannot even trace who was the first owner. Ne gari we yana senjani yake moko ifukure ure riana kajago na ndecenjagĩtio nginya indo iria ciaumire kwa manufacturer. Yes, and it's largely problematic. They corona any guarantees. Theory Isuzu mauga any load, any road. Wadenga nduri uhoro ucio. Ni trouble any road. Yes. But ideally, from where we sit and in this region, modo oko na motokaya ni, it is always a symbol of prosperity. Yes. Sure. Ona tukithoma ri waigua naye akapata mtu akamnunulia nyumba na gari. Ona Queen Jane ndiari kana ndiri boro ri kwa irete. Auga he mubaba azi uranda kumuhingisa. Ina wathiriri. Ojiraga ni unyenda kugurira nyumba kiririswa. Akiacokia mugurire ngari. Nakiwa ni arega. Ona rwitagwo ni ndarega. She's one of the few in that time maregire those offers. Kireresho ende gutiakaga wa apartment so mo. Hapana. Wakago nyumba cia stand alone. Yes, it was a leafy suburb. Because kefira ndetiganete bana. Une kwa batirio nyumba na ukigia uige bandu. Kefira na rumumba drive re. No gari gotie mundu terirageria ke motoka. Yes. Any progressive person. Even people who consume what is this called? The people who the prosperity preaching. You have to put in a car. Yes. In there. Yes. Abia mwenzako utaendesha plando. Yes. Mwaka huu. Naona maplando mingi sana huko. Naona
Unaona tukiongeza parking. Yes. Because everyone desires a car. Na gari re, tiga kutoka prestigious re. It's also very essential. Very. Yes. Nona ke modu agora motoka ya re. Motoka ya nagu ni demand na ke do ito lifestyle. Yes. Actually, atori muno ari ateneri. Ni mauga modu ya gari re. The people from back then. Bera modu gari ni tamukake. Okay. Oh, you know those old timers used to make it look very difficult. Kogi ya gari. Adole ma kuthoma gira ati nigwetirania na gari. Tera iguaruo. Never mind cia thiko ici ni kuhuthia body rate. Yes. He kiundu ngitirania nawe mondoke. Etana kwe athuri ma wagetirania na gari ne mote. Kiu ni gikenge. Neke we ndothi wetirania na kuu na ikenge. Ayo. Iyo ni gari. Ayo ni amari na mafao. We kindu arurumia nonda. Na stout. Yes. No gari wage even today. One is highly likely guy ne guthamia. Especially riu kiambiriria. Yes. No eri go force ku adopt to some changes. Absolutely. Your lifestyle. Yes. Tondu iko hare wingiraga utana migiari gutiko parking ri ni wamba ukagia kizingiti number moja ni mahali ya kuegesha hilo gari. Yes. Na no gari wa migiari ni wenda andu remura ikania na mamenye ni weka atia ni wa migia tio metige na kuveto ile mona yoroko mawo no gari ni ga ukinya hari orathi. Yes. No kamehura rethi itura rimenye ni warahukire no kahinya twi kahinya kana ciare irahutio kehinga. Yes. Na ya guthwekaga bandu makaguga ne gari ya muthoni haiya kageire gari ndio afte makwe ihinya muthoni ndio barakwandira balkonini na balkonini egakira. Yes. Gari ni ri kaundu keho ni kweheragia handu riu urithiaga ukahingulirwo gate. You see gari he lifestyle kuheaga tari ungiingira mikawa no minene wi maguru na bagi ri ni freeze kagwo ni wira ofugua ukirohi maji utawacha hapa. Yes. We don't allow food and drinks from outside. Nini andika mutungo kido hata hiyo utawacha hiyo ni food. But when you're in a car ono ikoro kuete pizza na maemba giti komisi cia 24 they will not check ona higo wacha buti ya kuhigura na yako ni sawa ingia new gari ni reka prestige keho. Yes. Wagi ya motoka ya ando ni maba makamenya ni wagi ya ido. Yes. Ni ma expectaga tewe na motoka. Yes. Ndio yagitie. Absolutely. Motoka na especially we state ri heto miago ekwehagiriria takuruga mahamutura na wa video me inoki. Yes. Okay maguru. Okay on the foot. Okay na foot subishi. Yes. Ete mafurota. Yes. You see when you're walking nuona gakuokega ukejagura gaka. Boturocio mothe ni watarare kabega. Yes. Riu kinya hau ukona hathi andu gigatia. Hatire handu ngiiga ngari. No ngerugamia ri. And there's some nonsensical people in there. Marogamia ngari baraka. Akahingira andu bara. Yes. Wanagia wori umiri okuria kuigura ngari ukagukwira weherie. Nani ameka ikitu hapa? Riu hau leo igua nginya andu magocha neji atiriri. Shuambia mahali kuna parking. Wira kisama. Ndio baba dogo. Na nyumba ndio design iro go parkiro ngari ke. Ine. Wako ahi kwe parking igere tu. Ya Land Road na mugeni wake. Riu agura ngari ri. Tondu largely nduceragirwo ni rent tondu wake arahukire ri. Ukayo parking ke. Theini. Yes. No that my head yakora eigereirwo mito. Or worse. Yes. Ukorowe ndurakiinukite maybe the following day you have an early morning. Yes. Uguo ndurakiinukite gatene. Yes. Uraigeria mutoka. Urauga rucio mane ndirabatara kuma exactly 4
4:30 Yes. no kebanga ugokira rucini wakora hari ungi riu nake urokire utuku Yes. akakufungia Na gukitafutwo mwakamba uka-establish ka ngari ĩyo ti ya kũu mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩka ũndũ buroti ĩrĩkũ ni mundu nĩ mũndũ ũkaga na igoti agacuria twagĩcuna rũkomo riu mbere ni kwamba ku-establish ni nyumba ĩrĩkũ akokwa nani nikiangalia yako niliona kama lienda 3rd floor na mũndũ wa nduka nĩwe uga atĩrĩrĩ mũrore mũrekwa mũikĩra wĩtagwo Esther hindi yo bwana ni urakaria tondu ni ona ithaa rĩaku nĩ rĩthũkire nake mũthuri ũyũ rĩ nĩaringirwo nĩ ithaa ndekwendaga kuonwo na ũtheri riu ni ambe camouflage commotion yambe ihorere na maita maingĩ aumaga athiĩte hĩndĩ ĩyo gũtereire ithaa rĩrĩ igima ithaa ũngiuma ũthiĩte nginya hakuhĩ Sagana urauga ithaa igimo ingĩrĩ hakuhĩ na Ibaca rĩu nĩwe ngari buroti mũrora ũkĩigua mauga hii si ya huku ai plando hapa leo kiate kethagirira riri uiwa akwira unajua tena tu tukinusa kule kunapikwa mayai hao wanapiki wangu mayai asubuhi lakini nikiangalia hapa kama yule msichana ako kwa kona both floor ule wa both floor na nafikiria huyu ni ule msichana anafanyanga bank ndio onunete ukiona take unege tuma thame buroti ĩrĩkũ iyo uhingirio maita maya mberi na kaundu kau kahanĩka Friday Saturday and Sunday kana hena public holiday tondu kwe ndungata nacio cikĩonagwo na mathaa ta arwaru leo kufozi guthama ndĩrakwĩra ũthiaga gwetha nyũmba kũndũ gwĩtagwo Masiwa kana Kiukenda na kia Mũmbi kũndũ kwĩna parking njega na kũndũ nyũmba yakĩtwo ĩna provision ya parking kũu nakuo nĩguo fire ũcoka ũkaigua rĩu he neighbor wĩho ena ageni maikarĩte parking-inĩ ngari ndĩtindĩkaga mũndũ ũguo kaba kũmĩgĩa ndĩtindĩkaga mũndũ kaũndũ ĩgũtindĩka gothonge it pushes you to work harder wako kaiya ngari nja ũkahĩtũkĩra andũ hau diwani makumbwa na iwe sagwe ukahĩtũka VIP ya event yo abatĩte stairs na rĩngĩ kĩũndũ kĩrĩa ũhiana rĩ gĩtikuhanĩrĩirie na igongona rĩ ulikuwa you had indulged or you are dressed in a manner to suggest that you were somewhere for other pleasure or maybe you have someone that you came with even worse that is in your state as well saseni guys kira bea bata maundu maingi muno rĩu nĩ wamboahe atumia buroti cai ukonyua wiki ng'ima huko utahama mutoka nĩ ũkwambararagia wambate umenye brenda ya mutoka everyone who sees you with a car assumes you have disposable pocket change kashuani ya jomo Mary no ulithikinya kundu uri paki no ero mukumba si sasa ni kashai tu takiasha mukumba jaje ungewaje kuduka kada kama nikamia ai pareti ya chula chula imetukimbisha na inaonekana nyinyi mjakaa mbaya kama sisi kama nani
Najua wadosi. Najua hii kari bwana nasiona na waziri. Ukamuria premium. Waziri mgani soja? Hii kari iko na fio nyeusi. Kari bwana tunaiona na makavana. Aboka kwa maguta. Negetha ume kindu. Gaine kuigira tu expenses. Meta niwe githambio ndungicuba hau umiroreire. Ndungiikara uguo de. Tondu gutie mundu wa wira wenda kurugamirirwo. Aca. Yes. Ni uthi handu ena kaitari kana handu kugutha twiri. Kana wenjwo. Yes. So it is always an expense. Na menya na Rugongo no urire hana ku adjust to meigire. Tondu ni wabo kamera mutiko ndigocoka goko ria njukaga. Heka undu ndikatia. Heka undu ndeingiraga. Yes. Riu nae ni ugicoka mondo. Ni ucoke mondo. Brenda wabe ufurithagia ki? Giri. Na ngoro kwanji gutire gate ya ngari ri. Yes. Utagaramika wabe wararamia ki? Muromo wakwanyu. Nago ni hari utenderu ri. Yes. Ni uguita tuhiga kuma thome. Wega. Ona ndio kwa diastera mukuru nyumba nigetha ngari eyunage. Ekaruga mwena wake. Waja. Motokaya ri. Baba woka weekend. Ugathiuruka estate yakwa nyumba. Guti handu ngiiga ngari. Kuhano. Ki. Ukiguo hingire andu magukurane. Na yoka menya ngukirio kenda. Ukuhura hurirwo murango. Yes. Takoyetu. Ugathi ukambetiga icitiga ofengi-ini. Kana peturu-ini. Yes. Kamboga kandu maya. Meri. Makurara hau. Ndwira wone mundu fire. Ugacoka riu rito raingirire utuku ri. Yes. Murandirire na soja wa utuku. Yes. Rucini rwa thaa 2:03 kimirokera ri. Kwena shift change. Ugakora gwi soja wa muthenya. You are dealing with another cabal. Bwana hii kakari nilipata hapa nikiingia 6. Ona mundu na runyatha rwa ria Madrid. Akigira ngari ikwite. Aule abona wa ngure kiria membure. Ela kenda na mote thiri. No kaba we nayo. Kaba we nayo. Yes. Marega ni maingi. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check Gathaiya dance. Karibu sana twegagare Na section Ngoni Wathoita. Leo ule. Thini wa kwegagara. Kurugamio at a very early stage, it can become something chaotic and uncontrollable. Eo ni ndamathia. Yes. Ingire maginya aria mari uhoti. Tondu mundu rathire handu raia TV arakua fridge redia 10,015 ri. Niki gitumi ki aya gwiciria aria megubanga kaundu o ringi. Mbeca ciathira macoke oho. Riu we are working on a very dangerous terrain. Very thin ice. Oh yes. Riu ne hau ne tubatie kurora muno. Arorwo muno. Yes. No kugweta. Negwa. Wa 11 na ndagika 25. Oh yes. Yine. Yes. Edwin. Oh yes. Ndaga ideka. Salimia. Ndio. Leo ure. Oro tukweto tukiaria. Ano ithio to wajiria haha. And we're very glad the conversation ni rathioereirwo. Ni andu tondu turaikara mahinda maria metagwo technological. Yes. Heka mimi keo gakweto agithie muno. Kamu arafuga technology. Technology. Technology ari ni rarane most transactions. Yes. Maundu maingi muno muthi. Niguo. Somehow somewhat. Yes. Mena kaundu ka technology. Absolutely. Na ni wega twaika tugicanuraga andu aitu. Yeah, matuthikagiriria. Tondu riria urania no horo waku online ri. Ni kwianika to some level. Yes. Yes. Na ni ufati umenye urakinyia ha horo ucio.
Tore mo tia aturia neme oku mitandao-ini no. Identity thieves. Mondo ko ya documents ciaku ciothe na athia handu akiarugamirira tari we ararugamirira. Yes. Presents himself as you. As you. It has happened to people. Kaigwa mundu akiwa ihi nie ndatumirwa ga kodi ngirwa ga accept ngirwa ga to win ke press this ngicoka ngigwa ndarutirwo mbeca bengi. Yes. Ngicoka ngigwa mbeca cia kwari thimu ine ni cia hatu. Yes. We are supposed to be very careful. Ne ndu wa kuneana maundu maku muno especially you details cia maundu maku. Yes. Cigacoka ikagwa moko-ini ma turia nime. Yes. Tariu he kaundu da notice umuthe by I don't know whether you have seen it on social media. Ndireciria he kaundu gaka kareko ni kamiti ya ithurano ya IBC ya voter verification ukirora kana uri ku register ine ya ikia kura. Ndeyuria atiri na no kuyuria as a person tondu ndaingira Facebook ndakora andu aingi muno who are my friends on Facebook. Mundu araigira haria website ine akahura screenshot. Yes. Akamigirira yothe details ciake ciothe cia voter register agekira social media. Very risky. Is this not a risk? No, it is a high risk. Todo mutandao no twina yori. It's open to the public. Yes. Na kiria yothe ungikorwo nakyo technologically. Maita maria maingi ni ukoragwo neanite. Yes. Todo tariu andu acio marekira voter details ciao ri nyamu ina maritwa maku mothe. Yes. Na kuria wikagiria kura. Yes. What other details did I see? Is that the ID number? Acha dina akionania namba ya kibandi. Yes. No ina maritwa ginya surname. Yes. Ina maritwa maku mothe. Na kuria wikagiria kura na to maundiria. I think this is exposing too much of your your personal data. Yes. Kogwa ndo ni mafatie marore. Na aria mari utongoria-ini kumenya uria kungithondekwo watho wa data protection. Yes. It is important. Very. Tondu rimwe uthia ugakora mundu athii website fulani. Terms and conditions tutithwamaga. Atothia tugite accept all. Accept and download. Very risky. Allow this agake app to access your contact. Your contacts, your camera, your gallery. Yes. Even your location. What's a location? Very risky. How the hand to go to Turorete na mundu akoragwo very careful. Oh yes. You just never know. You just never know. Yes. It is good to be careful. Yes. Kuhoro akuneana maundu maku kila mahali. Yes. Especially transaction ginya cia online. Yes. Be very careful. Ukineana details. Yes. Na always look for credible sites. Absolutely. Itero na thimu ni cikuiraga ungiseti uguo. Nekwira this is a trusted site. Yes. Ya kuria kanyo na ku risk. Yes. Uno wega kwihugaga. Tondu matuko mari mambo iko uhoro wa gwikira mwana waku mutandao-ini cukuru ria thomaga ukimutwara thukuru kwimu peak ginya ko ukimutwara out andu makamenya ginya routine ya mwana waku. Yes. Is a risk. Na igwa ndo makiwa mwana ageyu a thukuru ni mundu ina details ciothe. Ona ni kuria andu ginya ndaru ni kwa guku social media. O handu hothe wathie ri ndiakiwa ni uru gupostaga mbica. Ura posti mbica no gekira location ya kuria uri, so everybody can tell where you are and where you are not. Yes. Riu iyo no risk muthemba ungi. Absolutely. Ava kwegita na mundu kwihuga. Kava kwihuga. Absolutely. Na guyo. Yes. Nia umuthi ndio shira wake kwambagia kuria bunge ya Senate. Kuna kamsukumano kama wakili. Nasikia huko kule kwake naitwaje? Isiolo. Walimwambia habari gayole. Yo nataka kayole kuria. Habari gayole Soweto. Watu wana kuja weka sijui sitena ngabi. Sisi ndio mlogo bio kama Faransa ngoibiwa. Takimbiso ya kama gahamia. Ngorati wikira ma MCA kuria mamu impeachire. Yes. Mabire guikuruka Mombasa magetha bena macumbi. Haya bega machi.
Ndio toi na ke hinde gitwale kianda acio ciarire. That was that was no ijara kana ni uriku. Paramali. Yes. Yeah. Ucira wake ni ukianjirie kuria bunge ya Senate. Na kaige na tabia baige kundu kugukura wege turege. Gwana igwe na waikio committee of the whole house. Yes. Tu gucirira king'ang'a-ini mbere ya ma senators mothe. Kaige chance sisi ya kuhonoka ikoro ile very slim. Very slim. Ale ma MCA maika makawa athiri. Wacha naambia kitu moja haye. Guyo senate kimale sana anaenda bigania kitu moja na Major Dong. Haya anaenda kupigana na Major Dong gayole. Bana kushi haba solo tena. Hado ni impeachment ni giwe. Impeachment I think 16 out of 18. That is almost unanimous. Watu mbili tu na hii watu nasikiane yao. Ni amuhirega wao. Guyo aruni gayole wangangane hugu na gados na mutu na aito Major Dong haye. Tulumbichi yeye, Tulumbichi. Hizi tulishabiki governor. Ikala hiyo ilikuwa inakara ko. Wana nitanikia sike togari haye. Wana ulisimi ke togari ye. Ni mbere gakurakaria mutongoria bururi hindi acerete kuo. Na Guyo nake akiruria miario. Gweciria gakeri. Hau ni okajirie kununga. It's possible. Yeah, it's highly possible. You see, nothing happens in politics by coincidence. There are no coincidences in politics. And there are no accidents. Yes. Wasolo goje bagabiga kelele raisa kuja biga kelele. Sisi kesho ni birugo jumbani. Kesho jumbani haye. Tu muone Nairobi. Na hii senator Nairobi haguna huruma. Iyo wese ana gaonga na gamia. Chira wake utagutua by Thursday. Bunge ya Senate. Yes. Weke tugeterere no muthi na rucio. Hihi kiroko gia Thursday. Ata kwere murata witu Guyo. No anjirie ni murata waku wa gatene. Wa gatene twina kadosi. Na muthuri uyu wetagwo wate enda nyama. Nani? Georgian. Yes. Twina nginya riri. Mureithi. IAP. Yes. Hani marafiki metu makitabu. Imenu ama ni yenu. Na muthuri wetagwo Samuel Mwangi thoita furu name. Twatida uko nao. Ndio those are formative years. Yes. Ukihoere your friend. Thursday akihonokio ni bunge ya Senate. Ni uteitheka. Onage ukihonokio ningi ati ni mundu ngirarira. Aca we ndagikirarira atikana ciana ciake itunihie njiri. Hapana. And you know he is the only Jubilee governor. Yes. Eka Jubilee no iso. Jubilee gane only rio uru muno 22. Yeah. He is the only Jubilee governor. Yeah, that is quite so. Haya basi ya abdi. Siko bamosha. Etelele Thursday. Ajasi atawale bahale mali tukua gatiki sanit.